Yaipure ngasi haisok malepam palsa kumsing lising ohumga samri kunga nyuhumdoi ingen thagi trawani panba thanin sogonje nimitki kumani yugi matamda kumani juning piba ihangna asigumlaba agogi malemgi oiba thakta maruina jek sarai gi thakta agogi jek salai teret ipu thoba pakhang bugi masa jek salai teret mangang ruang kuman angom moirang khangan ba salai lesang them haidana khangnar ba jek salai teret masi an ba jek salai ji salai lesang them ba jek salai jina kwaidigi aribani arna sejda jek salai teret sigi manung sida agogi leiriba mayamna ana bana khangnari ji agogi jek salai gi thang ipani tan ipani adu masi ipagi matang ji mayamna anamna ka kogi khangdaba yauri masi anamna thang ji anamna mayam loi khangnare ta ji pangna khangnadre ko ara sejda ana khangba yaurogana khange khangdaba yaurogana madu khangnaba ana sejda jek salai terki masi ai sama kuman jek salai dina ai isadigi hana hauba an ai isadigi hana boina ai gi kuman gita ji masiniko ai sama kuman tani kuman jek salai gi timenta ta ji timenta na khangne masi taibung panu gi mapu asina agoi gi namu pong taibang mi ji semage na khalakpa madugi matamda puthokkiba timenta ni ana sida masine hariba taji magi jek salai gi matung ina taji maming manaroi aduga masagi tagi masak mong ji khara loi khenagani ta haiba ma timen ta haiba ma taron ta haiba ma hakthang ta haiba ma chma tawdna taji makhan taret tereni taramari tramini kunipan smai tawdna taji kunipan khaido kane anu seida adu charokpa khardang aina masi khardang ona sabona haijabani anu seida taji kuman gi taji masini ko maton se tumaga ani chubaji pongthoga agogi magi taji panna ba yaw bai tan lok yaw aruga maningjina taningjina maton atumba hakoni aruga maton jina smai tawba taningjina taning ta khok waje ana cheda ta maton ta maning ana cheda arigimu masi kumangi taron ta masi taron ta ji atien maniko hakthang ta an amag leri ana cheda masi gi ta jina kumangi ta ni kuman gi taron ta aregi kuman gi timenta ta makal ani smai tokna kona jek salai gi matungina magi jek salai gi matungina ta je kona masak se khaidu kani mong matok jamta manaroi smai tokna ai sama kuman jek salai dina kuman jek salai gi ta je hana mayam da kangan jaba ana sejda masi hana khangba yaw ba mi jingna isu kai bu letre hana khangda ba yaw bugina masi adum khangjan ba 시리고 다지 뭐시 다지 야우도 수가 야다버네 어느 저희다 뭐시 유모모 반바 마탄다 아고기 밑에 버릴람 담들 라이바 미중동 구딩 라이바 마탄다 다지 라이타바 좀지 아는 암들 레라 모여 다지 암들 레라 모여 탕기 벌레들 레라 모니 다디 빵을 레라 모여 미 아칸나바 카르데게나 다 레라 모여 masi asoi bane tamam thangada jumumu panbada tama thamba thangama thamba thangdi adum changdaba suga yadabagi mongi among oina leibanina kari sem saba korba tawda ta thangje adum change ana ta thangji di adum mathok ta ana thangji masi aikining dangge adum sinabani thangji di mathok ta bani thangje adum leine ana adubu तादी मयाम थोइने सिनदमिना ताजी पालन थमना दे अदु
ताजे अमम जेक सलाई की मतुंगिना इसा इसा की ता अमम जेक सलाई की मतुंगिना ता मखन मखन लई हाइर जेक सलाई की मतुंगिना मसी ताजे थंबीबो होइतारगदी मितै पोरलमदा मसी अदुङैदा हेजकी मतमदा जखोगी जाय फरमबगुम हुजिचु दुम जाय फगने सिनिको आरो सैदा सिनि सुमाय तौदराने जेक सराय की आहान मुगदा अखोगी खुमन जेक सराय की हान लौथोइछि ऐ साम खुमन जेक सरायना इसादगी हान लौथोक्तबा यादे सुमाय तौदना अखोगी लेमौरिबा जेक सराय अखोगी तरुक मधु जेक सराय तरुक तोयना मतम चिना मतंग की मतुंगिना मरक मरकता इन लौथोकनी एरे थौकी मकापोना सिनिको सुमाय तौदना नानों हैसक हान भगी मतमदा अखोगी तेंग पानबो मपु असिना अखोगी ताइबंग पानबजे पुथोय ताइबंग पानबगी मपुसिना अमुक नमु ताइबंग मीजे सेलोंगनबगी धमकता वाखन खलकपा मतमदा पुथोकीबा तिमेनता मसिनिको तागी ममिंगजी तिमेन हाइने खौनै सिने याय फरे संबंध सि मतंगजिदा तेजन याय फरे